Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola bon bunya bwandedi Yehova loba abodino owanamba esele biso dilange okalata bona eber bepasi dom na belalo mwemba dom na mitano nde na di malangamo esele biso dilonge ne munyenge na sangwasu nyamoi mwanei na lombi. Ne munyenge na sangwasu nyamoi alangondola obetiledi bibele londi nde na maniaka pete na Yesu atondi pemba ne munyenge na atondimba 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 ne munyenge na atondimba atondi pe namba ne munyenge na atondimba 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 ne munyenge na atondimba atondi pe namba. Bona eber dom la bepasi na belalo mwemba mlonde dom na mitano ote neti la bena diwane soloba mabe ya masesa tongo ya na moponda yese nikanyende na bepuma ba bepopo bena bemapusele dina lao. Amen. Bona tete na bona yeye yen eyala e masobende otete na nyai na nyaya momele oweni mutiledani nkalati amenganeno badubedi na bawele ojeme atobo solo nde nde na otete na mese bawele tingame nyai bamawane yano tongo ya na Yesu Kristo Yehova masoma tongo ya na bepopo e tongo ya na bepopo bena bemapusele dina lao bepopo bena bemapusele dina lao bewani ditemo masoma nikayende bepuma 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 bambale babebolo ba mudimu aloba olongela bana baloba bona tete na bona yeye ninka nde nye dongole na lela su ninka pende nye dongo ditengene onyola Yehova na bopsela nyolo ninka nye na iwele bolane yete na dibi na jende ba Yehova dibi pete na jende ba Yehova Yehova abe biso muse na mwenya buka mambo mese dibite na jende ba Yehova dimokwa otese bepule dibasu nume na jeme ala loba dibite na jende ba Yehova emende bopse biso nyolo na dikasi yene betonje nde dina la Yehova dipemsabe o mambo masu mese bona tete na bona yeye nika etitiso na lambo nde nika nyende lambo la muta onyola wenge esele na etumte owana mbajeno nde dongo la Yehova diwele pe osenga munyenge mwa juke alao munyenge mwa biana jende dongo lao munyenge mwa senga la bibolo bao munyenge mwa bise la bibolo bao. Tongweyana elɔ́ŋgá mbálɛ e na yende epumá e ajuki ala sango olonge longo na olonge la mu Kristo Yesu. Amen. Yehova kasanemba masoma. Kasanemba masoma onyola muyao mongo. Kasanemba masoma onyola ndolango. Kasanemba masoma nde obole na bonbunia bobende mba bunia na masengano na mbale munyenge mwa juke alongo obetikan ba mbalunge bese. Olambo te na mala no bola na dite na mala no odonga mene. Na mabele wa seto onyola mba momene nde na onyola mikusa na bana banyuwe babese benani mbalito nine babolone monya ndolo tobo tobo muna na mongele nyangwam o yene pasi wone na mabele wa ate o nyola baba beobeboa babena bamaboe na mabele wa onyola ndambi ate na nyole kombwasu eselena na bele wa onyola mwemba mongo tetelo balangu na bele wa onyola mwemba mongo na okambale musibe eladingom nde onje emenene mubende mulongwa babena babiwa babina babene wa bamasenge munyenge mwa juke alongo babenpende mu munyenge bukate ojabane awa nupeti bwam koise yalango odinala Yesu Kristo. Amen.